wygrana, ale można było na pewno odnowić walki i zaangażowania. No nie, walka na pewno była. Cały mecz przeważaliśmy. No i szkoda tych dwóch straconych bramek tak naprawdę po kontratakach, gdzie po naszych stałych fragmentach gry piłka była wybita i no, błędy w obronie niestety zdecydowały o tym, że straciliśmy te bramki. Teraz dwa ciężkie mecze, Lechia, Sokół, jak się nastawiacie na to? No jeszcze przed nami rewanż z Raciążem, najpierw w Pucharze Polski. A jeśli chodzi o mecze z Lechiem i Sokołem, to myślę, że podchodzimy normalnie jak do każdego meczu ligowego, przygotujemy się do niego na pewno jak najlepiej i nie patrzymy na to, który przeciwnik ma miejsce w tabeli, bo w tej lidze naprawdę każdy z każdym może wygrać i na pewno powalczymy o zwycięstwa w obydwu meczach. Teraz czołówka tak naprawdę po tym spotkaniu odskoczyła. Musicie się skupić na tej walce już o utrzymanie, wydaje się. No tak, musimy znowu wrócić na pole powyżej tej czerwonej kreski. No będziemy się starali, żeby mimo wszystko gonić tą czołówkę, no bo zawsze patrzymy w górę, nie w dół i odskakiwać tym samym za drużyną z dołu tabeli.